N di yɛlimi ni di a tooi kom ti ma ka n nyu. A'a, polo n-kɔhi a wula zuŋɔ dibaayi wula ka a niŋdi shɛm maa? A mi ni n ku tooi fridge maa ni ʒe shɛli maa wula ka a yɛn niŋ kpe di ni? Ɛɛn, a mi ni n ku tooi chaŋ ka biɛhi biɛhi ni niŋ ŋ-ŋɔ, biɛhi biɛhi ni niŋ ŋ-ŋɔ ka lala mi ka a daa niŋda wula ka a yɛn niŋ kpe di ni? Ɛɛn, ai. Ooh, ɛhɛn, pun yɛli bini ŋɔ ka n chihira. Oo, n daa pun tima yaa tooi kom zali ma ka n su, ka a zaɣisi ka n noli sɔŋ. Zuŋɔ ka n yaa lan yaa tooi kom tima ka n nyu, ka a lan zaɣisi. Di zuŋɔ ŋuna zuŋɔ a ni zaɣisi zaɣisi shɛli ŋɔ m bɛn chɛ din paŋ a. Oo, n yili ŋɔ a ni beni maa yaa, di pala kamani m min a ka bɛ daa me yili ŋɔ ti. To di zuɣu ka m bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ a yɛn labila a yiŋ. Yaa n labi a yiŋ zuŋɔ? Ɛhɛn, dama a ku tooi be yili ŋɔ. N daa niŋ ma amiliya maa kuna yili ŋɔ ni n ti bɔri binshɛɣu ka ti ma ka a kpuɣi ti ma bee m mali tuun shɛli ka pɔha ka a tum ti ma. Amaa a ku tooi be n yili ŋɔ ka yɛn pɔhi tuma kam ka a yi ni a ku tooi tum li. To di zuɣu n ku deei li yili ŋɔ, n ku deei li zuŋɔ, n ku deei li biɛɣuni. N dee baŋ ni a ku tooi tooi kom maa, di zuɣu n yɛn kuli maa yiŋa. Man ni mali lahiba shɛli ni n ti a m-bala maa. A bahi polo n-kɔɣu maa maa maŋa di bi paai lala, ka chɛ kom nyubu zuɣu dii ku tooi chɛ a yɛn niŋ kuli mi a bee taali shɛli ka m pun tum a. Eh! Polo n-kɔɣu n kpali n niŋdi ma niŋdi shɛli maa, man bi baŋdi soli. Polo n-kɔɣu bee taali shɛli ka n tum a, ka di nyɛla taali shɛli ka n yɛn tum, nyin yɛlim ma ka n lee tim sandaani maa. Nyama, di a di niŋ wula niŋ wula o, di bi nya man a gba ya ni o, man ni kuli a ni zuŋɔ shee ka a kuli a yiŋ ŋɔ, shee ka a kuli a yiŋa. Lihima man polo n-kɔɣu man maŋa, man fine boy ŋɔ. Ka m baɣa yi nyɛ gbarigu, ni maŋmaŋ mi ni di ku tooi niŋ lala. To di zuɣu a yi ni labi a yiŋa ka a labi, man ni ku yɛra ni zuɣu a ni labi ŋɔ, a yi ni labimi, man ni yɛra shɛm m-bala. Ɛhɛ, dini n-nyɛ dini? Fɔŋ noli, n yi kpɛrila n daa kana kpe ŋɔ nti yɛn ni man ninvuɣ bi viɛlli ŋɔ. Ka m paɣa yi nyɛ gbarigu, o ni daa yɛli mi ka kuli n daa kɔŋla gbeebu, ka n leei o yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli di bi tu ni n ni be shɛm, ka a yɛn beni ŋɔ ka yɛn beni yili ŋɔ. Ka ka ti wali bo ka m pɔhi. To di zuɣu zuŋɔ ni ku yɛn naan labi a yiŋ maa shee ka a labi. Puli n-kɔɣu n-ŋɔ ka n daa be ka kuna a yili ŋɔ. Ɛh! Zom Naawuni zuɣu. Puli n-kɔɣu a bi zɔri Naawuni, a bi zɔri nambɔɣu. N-ŋɔ ka n daa be. Ɛh! Ka a zuɣu ka n ti ʒiindi ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa. Zuŋɔ ka a yi ma ni ka n nyɛ gbarigu ka a be viɛlviɛli n-ŋɔ ka n nyɛ gbarigu, a paɣa nyɛ gbarigu. Di pa taali. Amaa m bɔrimi ni n yɛli a, n yu n yili maa, n yiŋ maa, n yu li n-gari yili shɛli ni be ŋɔ maa. Dama fitin shɛli a ni niŋdi ŋɔ maa kɔŋko zuɣu. Naawuni zuɣu, hal yi di mali alaafee, n ŋɔ n ni ti a polo. Di pa taali. Dama a zuɣu ka loori ŋɔ maa, loori ŋɔ ti ŋme ma ka n ʒi ʒi shɛli ni ʒiya ŋɔ. Ka a zuɣu ka nyini ka loori maa daa A daa chɛ ma ka loori maa ŋme ma diri so ni diri wahala shɛli ŋɔ. A daa ku chɛ ma ka loori maa ŋme ma. Naawuni zuɣu so wahala shɛli ni diri ŋɔ, to di zuɣu ni ku jɛra shɛm maa, a ni be yili ŋɔ, man bi timda. Man a ku chaŋ n timsim, a ni ku niŋ ni bɔri shɛli shee, a ku ʒiya ka ni diri wahala m-mali niɣiri maa tira ka a diri goligoli. N ku lan deei li, mani n ku lan deei li a goligoli maa. N ku deei li nyɛla n ku deei li yili ŋɔ. Paɣ bɔ m-bala ka a ku tooi zaŋ o chaŋ paati dibu? Paɣ bɔ m-bala? A tab zaa yi man tab yi ku chaŋ paati maa dibu, man kɔŋko nti ʒiya. Wula wula? Naawuni Zahimli ka n lee zahindi ŋɔ maa bee yɛlimaŋli m-bala? Domin bia ŋɔ pun yɛli ma o ni be a yili ŋɔ diri wahala shɛli ka mani ka n nya o naŋgbankpeeni binshɛɣukam zaa kaman poliŋkɔɣu mia pam ka a nyɛla ninvuɣ suŋ. A pala ninvuɣ so ŋun ni nahim o dahin yini, ka zuŋɔ ka maŋmaŋ diri kpɛna zom man Naawuni zuɣu nti paagi o. Pɔi ko musulimi n-nyɛ a, musulinim n-nyɛ ti, ka maŋmaŋ mi musulimi din tu ni o gbubi o paɣa shɛm. N-ŋmala ʒiri. Ka lahi mi ni ti Daannabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa yɛli ti din tum ti zaŋ suɣulo shɛli n-gbubi paɣaba bee ka lala ka di nyɛla ni a yi zaŋ yurilim maa n-gbubi o, Naawuni zuɣu shitɔri mali ya pam ŋun tooi be yi sunsuuni n-vuui yurilim maa baɣa. To di yi ti niŋ ka lala yurilim maa ka o vuui li baɣili, daa yɛn niŋ shɛm n-nyɛ zaŋmi suɣilo n-gbubi o ka zom domin Naawuni zuɣu. Naawuni ni chɛ ka o daa pala ŋ-ŋɔ ka ti be ŋ-ŋɔ maa, hal a ni kul yuli binshɛɣukam zaa min a biɛhigu zuɣu n-tiri saɣiya lari wuntia paɣ maa Naawuni zuɣu kana, ka zom Naawuni di pun ko paati zuɣu ka di ti ʒiri niriba ŋɔ binyɛra maa. A zuɣu mi chaŋ paati maa ni ka bɛ kana bɛ ka bɛ yɛn ni bɛ bɔri gbariti nimaani. Dinzuɣu pun ko Naawuni pumpɔŋɔ bia maa ka o leela nandara ka di tu ni a zo Naawuni ka gbubi Naawuni zuɣu. Wa Mister Razak, ti mi a la Mister Razak. Ka bondali ka yɛn chaŋ ti karim hali nti yihiri waazu. N-nyɛ Afa Sheeru. Afa Sheeru nyin ka m bɔhira, bondali ka a chaŋ ti karim hali nti yihiri waazu. Oo, ni o leei nandana. Ka ka a lihiri maa, chibisi yili m-bɔŋɔ. M bɔri ni m bɔhi ya chibisi yili m-bɔŋɔ. Man yili ŋɔ bi guli chibisi, a bɔra ka a zaŋ o taai chibisi ni bɛ ni guli ba shɛli, ka yili ŋɔ ka yɛn guli o. A baŋ ya bee o? N daa gbubi o maa ka o ti lihi n zɔri mi kana yili ŋɔ bi turi ma mi bia ŋɔ zuɣu ka m pahi suɣili o ka beni. Ka zuŋɔ ka n ti tim o ka o zaɣisi ka m mi yɛl o yaa a ku tooi lan beni yili ŋɔ. Ka a ku tooi lan beni yili ŋɔ di fuɣisi nyɛ dini ka n zaŋ o yiri ni n zaŋ o kulisi na yi nyaŋa ka a mi kana ti zaya ni a yɛla ba a lee mila yɛtɔɣa hali bee? A mila yɛtɔɣa bee a gari ma mi yaa? Kai, Naawuni zuɣu kɔŋko n bɛ chɛ pam ni ni zaŋ tuzo paɣa maa tahi maa. Man di minila ninvuɣ so ŋun mali hankali, ashe jɛmbu jɛmbu biŋkɔbigu nyaa bin muli ni. Zomi n Duuma Naawuni zuɣu, ka a zuɣu ka bia maa ti ʒiya lala maa, ka a zuɣu afa ka o ti ʒiya shɛm maa, ka bɛ kpɛra ni bɛ ti yɛl a hankali yɛtɔɣa. Afa, ka a ti n wuhiri ma la irin binyɛhiri ŋɔ. Hal ti wuhiri ma ni bɛn paagi Naawuni zuɣu pɔi ka a ŋme a nuu ni kabi. N nabi ʒiri ka a ŋma. Naawuni zuɣu ʒiri ka a ŋma. N nabi ʒiri ka a ŋma. N nabi zabili maa ka tini binyɛra ka kɔɣisi kɔɣisi ʒiya ŋ-ŋɔ maa. N nabi. Oi! Pɔi ka man ka a yɛri lala? Man ka a yɛri lala? Eh? N tɛha bi mi ma bee o? La ilaha illallah. A ti mali yi ʒe kuun daa yili maa ŋun yili lee nyɛli. Ŋuni mi taa? Ah, ka ŋun ŋun yuli m-be gbana maa ni. N yuli bɛ ku booni a mi sara zaa ka a shee a zuɣu bi ne. N zuɣu nya n-gara. Lala zuɣu ka n daa chaɣ n yuli ti be yili maa gbana ni. A ni dabi zuɣu ka a yi diɛmdi ma ni yili ŋɔ. N nabi zo nayiɣi nya a ni rɔba nya a ni zu. Nimmɔhi ka n yɛra maa, a ni zu. A diɛmdi ma Naawuni zuɣu, a ni kpe a ni di bi mi ni a ni kpe shɛli polo. Oh! Dinzuɣu m mali nyɛ jɛrigu jɛrigu. To n kpuɣi yɛn yɛla mi ka jɛrigu jɛrigu nyɛ ma. N tuzo paɣa ŋɔ maa zuɣu ka n daa niŋdi shɛm ŋɔ maa. Domin m daa bɔri ni o nyɛla doo n-ʒini ka o sɔŋ ma. To amaa din ti kana shɛm ŋɔ maa, Naawuni gafara dindali nyɛla kaman zɔalinsi ka a yɛn ti ti. To Naawuni pa zuɣusaa ka yuuni ti maa zaa. Ban daa yuli a mi ka a nyɛla kaman bari maana kum ni mali so. Ka a nyama ka m maan la bara bee? Ka yuli a ka a ka mita a niŋgbuna ni, n-je ka a ka nimdi a niŋgbuna ni din chɛ ka a wɔbila shɛm maa. Ka ya yɛri to kaman ka n chɛ ka a suhu paligi dunia yɛlli ka a wum dunia nyaɣisim. Zuŋɔ ka a ti wum dunia nyaɣisim ka di ti nyɛla tinim ka a yɛn zaŋ li baai n poli kuɣu. To di pa tahi. Di shiri nyɛla kaman ninsal shiri tumdila zaɣ viɛlli ka bɛ ti mali ŋɔ yo Naawuni gafara ti nya di yɛn ti bahi di zaa zuɣu. Nyama, a ni zaya yɛri shɛli ŋɔ zaa woligu ka a kpalim niŋdi mani maa. Zaŋmi a garigu ka yi kuli yi yiŋa. Zaŋmi a gbarigu ka yi kuli n yi yiŋa. Naawuni zuɣu ka yi kuli ka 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 na ka ka eh eh na looya paɣa maa baana looya paɣa maa baana a bi a bi zaɣa ti so paɣa maa ka yi mali ka baɣa o yina Naawuni zuɣu ka yi chahi zaa a ku zaŋ o ka yi baligi ka a kpe duu yina ka yi na be ka yi be dunia ni. Old man ka n daa bɔri ni n zaŋ duu ŋɔ maa m mali viɛnyɛliŋga ti o ka o di o maŋa. To zinzuɣu ŋɔ old man mi faasi. Ti zuɣu ni bi zaŋ kuɣusi ŋɔ maa na maa bɛ ka biɛhi shɛli a mi bɛ ni do sɔŋ ŋɔ zuɣu. So n bɔri ni a mali mali li a nya bɔ ka di zali kuɣusi maa a nya bɔ ka di chaŋ a taara base gba gama. So binshɛɣu kam di tu ka a niŋ li viɛnyɛliŋga. Ai n ŋahiba a ni kuli yɛli ma maa ai man ku yɛn malila duu maa nyama n ŋahiba a malifa la ka a yaa tam sɔŋ maa o nyama ka yɛri ŋɔ maa ai n ŋahiba a ni kuli yɛli ma man ku yɛn mali malila duu maa n ku clean li fine ai ka maŋmaŋ nyɛli ka ti yɛda to na labisina n ŋahiba. Bɔri ni binshɛɣu kam ka a chaɣi di niŋ hot hot. Nɔgali. Yes, sir, boss. N chanila Tarabis ka m bɔri ni n yɛli ya yi zaɣ yino kam mi daliri shɛli din chaɣ n zaŋ ya yili ŋɔ. Di zuɣu m bi bɔra hal salinsaa ka o chaŋ kpɛna yili ŋɔ ka yi bi mi daliri shɛli din chaɣ o kpɛna yili ŋɔ. Yes, sir, boss. Di zuɣu m bi bɔri ni n ti yɛn kana ka wum yɛtɔɣ shɛli n yili ŋɔ. Di zuɣu kpaŋ yi maŋa ka yi lihiri li viɛnyɛliŋga ka tuma maa chaŋ viɛlim. Yes, sir, boss. Yes, sir, boss. Yes, sir, boss. A wubigi ni paɣa noli yili ŋɔ din doli deeg o labisi. A ka problem, boss. Atire. Na, sorry. Wala ŋahibu ka n di bɔri ka kaani ti. A ŋahibu nyɛ ŋuni yino? Ŋahibu do biɛnli. Ŋuni? Ŋahibu do biɛnli. So bɛ yino ka o yuli booni do biɛnli. Ŋuni su yili ŋɔ. Ŋahibu. Ragali. Ragali. Ani ami n sɔŋ. Ah, oh. N sɔŋ. Ma boss ŋahangila n bala. Ali ka nyini n bala. Mani. Ko tɛn zaŋ maŋ niŋ kaman bari laasabu ku niŋ. Alaafee, alaafee, alaafee ka a kana maa. O saya din ka ti yɔɣu flowers maa, di zuɣu ka n kana maa. Ah, to. A mi ŋahibu yiya. So, ah, a bi bɔŋɔ. A lɔhi gali mandi jɛni ninvuɣu binyahari ŋɔ maa kpɛri na yino. Ah, boss n hangi n bala maa. O tɛla zaŋ ma niŋ ka bari n ku chani ŋɔ. A mi o nyɛ ti maa dabiɛm gbaagi o mi. Din zuɣu a yɛn ni o yɛli ŋuni yɛli na ka ti yɔɣi flowers maa. Ni sa yɔɣili sa soli la ka o niŋ ka ti bahi naari zuɣu. Okay. Amaa mi ni o bia. Ma n bi mi. Chɛ ka o kpe, chɛ ka o kpe. Maa pila chɛ o kpe. Ma wan dina boli ma maa kai man tali kamani irin o na ku zaŋ ma bihi maa yino n bala ma mi la bari maa n bala ka o ti ku ka ti zaŋ ma nɔni dini n chɛ ka n ti bola maa. Mani ko yim na one bullet fire down. Ya wa do. Eh. Hola. Ana ba hakilin ku yirwa o. Oh. Eh. Aku mi so kuma mi ti sha. Shit. Na. Ya bora de su. Eh. Oh, wa na zo hanga no kuwa o. Ni ke inside. Okay, okay. Hanga no kuwa. Na akili ya. Ya hanga today. Na zo nyam ka ta. Ni bi mali so na ŋɔ maa ka ŋmahibu yaa kuna ti yɛn zaŋ chaŋ kani. Uncle, uncle, laila. Nima, ŋmahibu yaa ka sa ku bɔri yɛltɔɣa ŋɔ ka Nini? Wa bɔri ŋɔ. Eh? Maraba ya gamu da goya. Nyini, n na ku bola she hali ka bi nya. Ko ti yi ka kana ŋɔ maa, Naawuni zuɣu yɛn yihila bin sabili biasa puɣin zali ŋmahaba ka o kana ti paaba. La ka n yɛn niŋ n ku yɛn kuwa mi bi yɛn zo a dabiɛm mi bi yɛn zo a nambɔɣu. A ni tum ŋahibu tuuta shɛli ka o bɔ a shee ti je ŋɔ maa ka a ti dii paani ŋɔ maa. N yɛn guhimi, n yɛn chɛmi ka ŋahibu baŋ kaman o yi kani n tooi zani o zaani man dakoli je man sɔɣu. Shee ka n yihila a binsabili nti tabili a bimpilli. A wumya bee o? A wumya bee o zaani? Naawuni zuɣu nyɛma kaman man ni bɔri gɔri dunia yili ŋɔ, keenim ban bɔŋɔ zuɣu kaman nan gɔra. A ŋahiri maŋmaŋ kaman di bɔra. Naawuni yuo ka n kana ka o maŋmaŋ kani ka ti nyɛ nyini maa. Naawuni zuɣu to yi ŋuna amaa n na ʒi n-gbihiri ka zahi yi ni ba bɛn kɔɣili ma ŋɔ zaa maa. Nyama, a ŋahi bɛn daa boli ma yuli shɛli ni o kirikiri namiri yi binshɛɣu din kɔri ka timsa di mila kpuɣibu laa niri nyɛla ban zaya ŋɔ maa. A baŋla o, a ʒi ma kpuɣibu, a nubihi ka di ti yɛn naai o bihi. A wumya? Di zuɣu maa yɛn yi dila nyɛvuli poli ka ŋahi naan kuna. Ndo. Ka man pun yɛra, ya ka yi niŋ ŋɔ maa yɛtɔɣa m-be ma ni, m pɔŋ ka bi labisi. Naawuni zuɣu m-bɔri ni a ŋahiri ti yɛn kana n-kpe dundɔŋ ŋɔ ni na, eh, n na ko pihi a ni mini chɛra. Yes, n ni bɔri ni m baŋsi a shɛm yaa. Man bɔrimi ni n ŋahiri ti yɛn kuna ka m pun yihila binsabili. Ka m pun yihila binsabili ni shɛli zalizali ka ŋahibu kuna paali. Dinzuɣu dimbɔŋɔ ŋuna ka yɛtɔɣ wɔɣila n-nyɛ li. Ka yɛtɔɣ wɔɣila n-nyɛ ŋ-ŋɔ. Din vɔri doli ka yiini yila ŋɔ ka a kpuɣi ʒi. Din mi yɛn chɛ ka a chɛli ka di kari a yaa niŋ ŋɔ ka a dɔni ka biɛɣu ni ka a chɛ. Dinzuɣu ɛɛ ŋuna a nya a kandina ŋɔ A nya a kandi a ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, Naawuni ni o nam zuɣu bɛ ti yɛrila so yɛla ka ni mi yaha. Ɛɛ wunna, Ni bɔri ni a baŋ binshɛɣu ya, ii, Dagbaŋ bee yɛli ya ni din vɔri tɔbu ka yiindi yila ŋɔ ka a yi kpuɣi a bini n-ʒi a wuya ŋɔ, eh, ka a yi bɔri ni niŋ n-yaai binsabili bini ka ŋmaagi ni a kuli a paagi o ti. O ti yɛn kana la. Zaya ka ti bi nyɛli. Mr. Razak! Какая ты такой? Mr. Razak! Как вы знаете, на фото сумма? Boss, mo chaŋ tiŋ puuni. O chaŋ tiŋ puuni? Ni yi wuya ka yɛliya, n bia ya hali sani sa zo o ni bɛ yili ŋɔ ni yi baŋ ya ninvuɣ so ŋun kpɛrina maa ka dakoli yi ka yi bi nya o ka dakoli tunjo duu. Bɔzuɣu ka a zaŋ marafa ni ti ya? Bɔzuɣu ka a zaŋ marafa nim maa ti ya? A ba lɔka n nyɛ maa marafa kuɣa yi shiri kaŋa ba maa ti maa n zaŋ marafa nim maa zuɣu ka n niŋ kuɣa niŋ di puuni ka jɛli ka ŋahili ti kpiyi. Amaa di tu ni kaman zaŋ ŋahili sani maa n-yɔn ya mali ya sani. Hey! Come on! O mi ka o dam Naawuni zuɣu ŋun dam ni ku o n-di wahala zaŋ ti zaŋ ya na. Eh? Ka ŋɔ sabili ka ti zaŋ yɔma. Rosary! Hey, Jackie Money! Hot, hot. Yaha, kaman bɔri ni a bani kaman ka miri a fa ka yɛn tooi zaŋ ku maa ni ka n kpi. N diri ŋɔ a bani chɔɣu ka a kuba shɛm maa. Man bɛ kpe ŋɔ ni a tima ka n ti. Mi ni kaman bi labi maŋa. Hɛn, n zuɣu a ni bɔri ni kaman a yɛn ku ma mi, zaŋ marafa maa sɔŋ tiŋa ka ti zaŋ ti nuu n-kpa tiba a ni nyaŋ ma ka n kpi. Amaa a zaŋ marafa ni a zaŋ kpa ma n-ku ma. Din ku tooi ku bukaata. Hɛn, marafa ka ban chɔɣu ka a zaŋ ku kpa ma ŋɔ a nuu ka ti yɛn zaŋ kpa taba. Ahi bo! A ŋɔ a bi deera. Hot, hot. Yeah, man. Zani man. N zali ko. Maa ni marafa. To n ku zaŋ marafa kuwa. Man pun yɛra. A ma kuri nyɛma kpɛma. A paɣa yɛli mali nambɔɣu pam. Di di bi simsi ni n ku a, tɔ amaa a karimbaani n-tahi li. A di kpi, jilima kpibu di su a ni di wahala shɛli ka ti kpi ŋɔ. Soha ti sa di pɔɣu n yɛra Ghana nima ti mi ni sa tuya. O ti sa di sa kuli mi ti maha ka ti cheegi Senegal nim pɔ yinga ya ka ti sa ya bi zaŋ bi gba zaŋ bi kuli ti gbihi. Ma nyɛ sa bi lihiri o maa sa gbihiri mi n na. Wayɛ ade paa sɛ mise pam wo yere no a wapam no no. Wama ayɛ me dɛ paa. A wum ni di yɛli shɛm maa. Yaa zuɣu puri tumdi tuma paa. Lala n-nyɛli bo. Ni yɛli ni a karim a paɣa maa ka a shiri wum ka kari o maa di niŋ ma nyaɣisim pam. A chɛ ka n suhu paligi pam. Paɣa ŋun bela ŋɔ ka ku yɛli nachimbili yɛltɔɣa ka o ku wum. Oi! N daa kar o ka o biɛli kana ni o ti yɛli ka n daa yɔb o zaa ka daa yɛn bu o pahi gba ka o daa niriba ka o daa chaɣ niriba n-daa balim ka n chɛ o ka o chaŋ. Ka naan bu n-ti o dansi dindali maa. A yi di bi kar o, n-ŋɔ a di na diri wahala. Nachimbili suŋ ŋɔ ka a paɣa ti nyɛ gbarigu. Gbarigu a ni tooi ʒi o chaŋ paati. Ka o ti niŋdi? O naan dihiri a vi pam. Nabi. Dinzuɣu a ni ku kar o maa di so. Kaman zuŋɔ a taara bɛ zini ni mali bɛ paati ŋɔ, a yɔ gari ka yɛn tu ni ʒi n-chaŋ. Mani. Ka n di yɛn ʒi gbarigu ŋɔ chaŋ ka o ti yɛn dabimi bee o yɛn kurila teebuli lɔŋni ka ti dira. A naɣilari daagi o mi chaŋ ka ka o chaŋ. M ma saachi ka n ti tima. M ma di zuɣu ka yɛn yɛ vi m-bala. Kaman a ni be shɛm ŋɔ, yi ku zaŋ a chaŋ ti zaŋ a shili ka dira, yɛn dirimi ka n suhu ʒiya. Yi ti ku kunna ka ti doli tab kunna ka n suhu ʒiya, ka sokam yina kuni kaman daɣiri gbarigu kunna ni ni wula. Ka sokam chaŋ ka chɛ a ma din nyɛ vi maa. Eoi, a kpaŋ a maŋ paa, n nabi, a mali hankali. Ka tɔmani ma daa ʒi n-ʒiya ti tɛhiri lala o. Ka pa a ni ku yɛli ma dahin shɛli, n gba ni ku lihi lala n-nyɛ li. Ka n ku lihi kaman niŋ ninvuɣ suŋ pam mini paɣa nyɛ gbarigu. Aa! Nir shiri ku gariti yili ŋɔ sani, yili ŋɔ ni viɛli shɛm, ka shiri ku kpɛna nti ni bɛ di bɔra kom ni nyu, ka n yɛli m paɣa ka o daai bini na ti za bɛ tooni. To ku lihi ni a ni o daai na ti zali bɛ tooni lala, ka o ku tooi tooi kom maa ti ba. Ka ti lan nya kpibisi yili ŋɔ bee nandaamba yili. Di zaa ka chɛ kpibisi bee nandaamba di zaa ni ba. N tɔri so ka ti daŋ yihi o yili ŋɔ maa. Di so gba. Ee ayiwa a ni kana ti ʒiya ŋɔ, so yi ku kpɛla pumpɔŋɔ ka n kuli tooi kom ti o ka a gba ku ŋmaligi chani ka n lihira ka a sahi n gba suhu kuli maami ka di lahi kuli ŋɔ o ni kɔhi paɣa maa shee a ni wumi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. Ka faraya. Alaafee nya. Oh, alaafee. Ka ka taali shɛli. Ya, Mr. Razak kan ni bɔra. Ka chɛ a ni tahi kuɣa. Ʒini maa. Oi, Adam di yɛn pula jiŋli ka a kana maa. Oi, isi. Yaa ka tiŋ ka a yina. N yila tiŋ yuli booni Amarika na. To, yɛmali n mi ni kana maa n di bi tɛhi ni ni ʒini gba. Lala. To ka ti ʒini maa. To, yɛmali n di bɔrila Mister Razak ka shɛli mi zuɣu n-chɛ ka n bɔr o. N yi kpɛhira m paai n daa bala. To, ka n ti kpuɣi napɔŋ n-chaŋ silimiin tiŋ maa. To, yɛmali ya mi ni chaŋ a ku lihi ma a ni baŋ ni Naawuni larigi ma pam. Ka a sahi. To, ka n ʒini niɣima din ka ŋmali. O ni yɛn nya niɣima shɛli o nyɛvili ni, ka bi lahi nyɛrisi ti bi kuli mali wara. Di zuɣu yaa n ni chaŋ a gba a yiwa, o ti beni ni labina. Saha kani n-tima ni yɛn ʒiya hali ka o ti kana, to di yi leemi ka o talahi ni ti ku beni paa. A nyɛ bɛ o, n tɛha suhu ni n naan zaŋ lala pini maa ti o. To di ŋuna yaa, o talahi ni ka di ni chaŋ. N bɛ zalima n yɛ o ma. Zali kpali chaŋ silimiin tiŋa. Na zaŋ tira ka n zuro ni mo o ka na zaŋ tu mani n ku du. Ola. Ii, a ni ŋmani ma shɛm yuli mi nyɛ ka yuli o nyɛ. Ka daɣili o ma dɔɣiri o n kuli nya. N diɛl diɛli baa n diɛl di bɔ sini ta. Ii, o ma dɔɣiri o N nyɛ ma. zaŋmi ka di nyɛla o ma dɔɣiri o nyɛla ka a ni tooi deegi o talahi bini zaŋ zala din ŋuna a veeni kum gba. A nyɛla a bibio bikɔ man ni ʒiri yɛtɔɣa shɛŋa chani m-bala. N nyɛla America ambassador ka n kana kpe ŋ-ŋɔ ni nti yihi Abrazaaku nyɛvili. To Abrazaaku mi kani ka o ma beni din ni tooi deegi pingahindili zaŋ ti o. Di zuɣu pingahindili maa nyɛla marafa koli. O ma nyɛ n-taai nyama, bɔga wumda, o ma nyɛ n-taai nyama, o mi maŋ ŋun chaŋ daa ni. Mani n-kuli pa o ma zuɣu, bala ni kuli niŋ o maa amiliya na. Naawuni zuɣu, mani m-pa o ma zuɣu, mani ka bɛ niŋ pa o ma zuɣu. A nyɛla a bɛ o. Naawuni zuɣu, n nyɛla o ma nyɛ n-taai. N nyɛla o ma nyɛ n-taai, na di kuma, dim suɣu di kuma. Biɛhi ka n na dɔɣi di kuma, zom Naawuni, zom Naawuni. M ba bɔga din suɣu di kuma, m ba bɔga din suɣu di kuma. Din zuɣu di kuma tim sora m bi na pɔri pam m bi na pɔri pam ba bɔga wai wai paɣa suɣulo ni daa yeli gbana din suɣulo. A nya man ni kana maa, n kala biɛri bɔhibu na. Di zuɣu n yi di kana yili ŋɔ maa, ka niriba ti paai niriba pishi bee niriba pihinu, Naawuni gaafara, n di nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn di bɛ zaa nyɛviya. To di zuɣu man bee n-chɛ nintaa bi ti yɛri o ma nya bee o ma nyintaa. Di zuɣu Naawuni gaafara gba nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn dɔni ʒim ni. Ma, ma, Asia, Asia. Ba, ah, wula le ti shɛm ŋɔ. ye a ku bindi yimna ti nya action yimna ti nya action yimna yimna ti sɔrɔ n nya bɛ duma ye n nya bɛ duma ma man bɔ na yina ka na action na zuɣu oi ka kɛ ti kurim ma. Zɔri ŋun ka a lee bɔri yili ŋɔ ka ti kpɛna chɛŋgama n-chɛŋgama n-chandi shɛli a ni chani kpɛna maa. Zɔri fɔŋ a naŋgban nyuɣu maa, a wali bɛ ka nyin ka man bɔra, m ma ni bɔri so beni. Yi kpɛm maa ka m bɔra. Naawuni ku ti tali maa lala ka chɛ yi ni bɔri pam. Mali o zali na, mali o zali na kpɛŋɔ. Ha! Noombil lu ni o da gansi, dini mi n-yɛn she o. Bɛ ti n-ti lan yɛli ni a kpɛm yili shɛli din bi tu ni a kpe Naawuni zuɣu ka a nya li ka vaagu daŋ duu ŋɔ n-shee je nyaaŋa. Nyama, zaŋ o yi nti labi. Kpuɣi o yi ti labi. kpankpaya. Ti chaŋ ti nya binshɛɣu din bala. Ti chama duli. Nyini, labina! Wula. Nyama. Chak ti chuɣu. Chak ti zuɣu. Alhaji beni. Sakira, Alhaji beni. Alhaji, n sara zaa ka bi nya sɔŋ sambani maa ni ka tiri n yo piyo ta ashibiti ni ka n dola ni ti yɛli ka chaŋ maa. Ashibiti dini? Kula ashibiti ti tali ni. Central Hospital? Eh. Wai, awuya. O, di bi viɛla. O Naawuni, daadam ŋun lee tum ti shɛm ŋɔ. Ni wula? Eh? Alhaji ni yomyom ka ti chaŋ. Di yɛra di yɛra di zaasa ti lihi ti na gulla n yɛla a yɛm nima ni bi kana n ti nya din yɛn gbaai shɛm ka tibbu maa lee pili ka chɛ din nyɛ ashibiti maa ni a yɛla maa gbaai pɔi ka ti nyɛ sam shɛli din bɛni ka ti zaŋ wuhi ba ka bɛ na n gu soya ka Dɔkta bi yɛn kana yin yɛn bali ni bi kpa bi maŋ ka bi nya ka ba kura yi ka n tura yi nya ni tooi dili. A mi niŋgbuŋ ŋɔ bɛ shɛm ŋɔ di bi simsi ni a di bindiri timsa a yɛli ti mini n yɛrila ʒiɛ maha ŋɔ ka bi na niŋdi tira. N ka fɔ ŋɔ an ku saa ka bi niŋdi ta din tooi muɣisa a manage a shibiti ni ti bi manage la alaafee ka ti bɔri ni a nyɛ pɔi. Bindiri timsa ŋɔ maa di na ku tooi niŋ di kɔri niŋ shɛm ka alaafee niŋ ka ti na bɔra di zuɣu bindiri timsa a na ku tooi lihi di zuɣu a na ku tooi Na, baba, na bɔra. Alaafee, a bɔra so? Bɛ, doctor, eh, eh, eh. Oya. Baba maa o yuli? O yuli Mr. Razak. Eh? Mr. Razak. A mi o shɛli polo? N dapali m-bala. A dapali asiba la zaasa ka bɛ zaŋ o na kpe. Hali ka saa ti paagi ŋ-ŋɔ ka a na bi ka ka ti kanna pumpɔŋɔ ni a dapali ba. Tuma maa bi daŋmi na. Bɛ yoli ti ti la lahabali. Doctor ka di be wula ka be wula? O zuɣu maa ni be shɛm maa ka zuɣusaa zuɣusaa yɛltɔɣa n-nyɛ li. Domin bɛ mi o maa bɛ mi n-gbaai o safira. To niŋ ka safira ŋɔ maa ka di dam. Di zuɣu naa ti zaŋ o kpe tiata. Tiata mi bi kpɛra naɣila yi sɔŋla shɛli. Di zuɣu mi ni niŋ ka safira be shɛm maa n ku tooi yaai li kpe din paagi ŋɔ. Wula ka di lee dam? Wula ka di Dama maa bɛ ŋme maa koba dibayi laasabu nti tabili o puuni maŋmaŋa. Biɛrim maa kpɛmi ka di niŋ ka ʒim maa ka di kana ti do n puuni. Di zuɣu naa ti zaŋ kpe tiata ti n kari ŋɔ nya din be shɛm. Di chaŋ suhu saɣim Naawuni gafara din lee bi zuɣu. Inshallah ŋun dee faana kpe ŋuna di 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 ka shɛli. Doctor, din kuli niŋ shɛm sɔŋsim kam yi yɛn sɔŋ ka di niŋ dede. Nyin di sɔɣiti nyin kahigim ma. Ti baŋ ti yɛn gbaai li shɛm. To n wumi amaa barisani m-bala. Chaŋ mi ni a nya taba n wɔfisi puuni. To, to. Doctor, Baba. ka daa shiri miliyon pia ŋɔ maa puuni dalli gba bi goora. A yi yɛli shɛŋa, m ma ka n daa shibiti m-bɔŋɔ. Doctor. A bɔri o m-bee a bɔri mi laɣim ŋɔ ka a bɔri doo nyɛvuli? Wai, doctor, kpe gba zaa yaa leela a ŋubiri liɣiri ni. A'a, ka ŋubiri liɣiri nyɛvuli mini miliyon pia, a ni tooi zaŋ li dali. Ka daa shiri miliyon pia ka ti yɛn bɔri, ka naa zaŋ o kpe. Ka naa zaŋ o kpe duu maa ni, ka pala so nuu bee n-shih o. Agwam. Na. Dɔɣita nim maa ni zahim ni yɛltɔɣa maa di bara. Dama ni shee ti yola miliyon shiri miliyon pia. Ei, pɔi ka bɛ naan tooi zaŋ o kpe n-ti tib o ka o nya alaafee ni ti ni bɔri li shɛm. Ŋuna ka ti yɛn niŋ. Shiri miliyon pia. Oi, shiri miliyon pia ka yaɣa ti yɛn nya li Naawuni. Naawuni yɛli polo ka chɛ di pa ŋun Naawuni maa yiko ka ti kuli ni zaŋ ti ka ŋun wun polo n-kɔɣi kɔbili ni ti ku tahi ŋɔ nima maa zaa. Ŋun ŋun o noo ŋuni n-kuli chɛ ka o ti kɔŋ o tuma ka chɛ di di pala kaman ŋɔ maa niŋbu maa zaa di niŋmi saha dibaala ka shiri miliyon pia ŋɔ ka ti di yɛn yoli ka chɛ ŋun mi yi nyɛ n nini maa ŋuni yi tumdi tuma ka di viɛli ti ti zaa maa to zuŋɔ lan ka tuma o mi nyɛ sarati dɔr shɛli o ni mali wolisiri ŋɔ maa wula ka ti gbaara Naawuni ni bɔhi pɔri n-kɔhi ti ti. Ti na malimi wolisira ka ŋɔ paari ti, wula ka ti gbaara? Ka pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? To. Gafara. Alaafee ka n kana maa. Lirigu n-liri ma ka n dee ka n zaŋ yɛla maa wolisi hali ka ti yɛli kana ti paai la nyini. Naawuni yiko ni anabi daalibarika a ni sɔŋ ma ka n yiri n bia dee Mr. Razak ka bɛ sɔŋ ashibiti yɛlimaŋli ka laɣ dibu ka di ni ku paai ti ka n zaŋ yɛli la wolisi hali ka ti na wali ti je ka yɛn kana ti paai yaa n nya nya n kuli n je dee hali miliyon dibaanahi be a sani gba maa mi ma ɛhɛɛ ka a yi na zaŋ paŋ ma o yɛn nya alaafee ayi maa ni zaŋ a ti nya Ta yɛligu na, to a ku tooi bɔri binshɛɣu sani kam ŋɔ. Dama mi ʒiɛm ŋɔ maa tulim maa beni pam. Bayan di nyaaŋa n daa maa ni diri maa, pumpɔŋɔ ni yi tum ni tooi gbaai laɣ shɛŋa maa, pumpɔŋɔ di bi lan tooi sɔŋda. To di zuɣu din beni nyɛla kaman laɣ shɛli din ni beni sani kam mi maa, m pun zaŋ dan da biŋkɔbiri ka yo m bi tooi di ka gu shɛli zaŋ sɔŋ yaha. To di zuɣu din beni ka yɛn zaŋ taai m-bala maa, ka chɛ m gba din mali nia ni n sɔŋ amaa di zuɣu di ti je suli. Alaafee ka n kana maa lirigu n-liri ma. To binshɛɣu n ku beni m-bala. To yɛlimaŋli a ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli tinim gba zaa daa maa yɛlimaŋli tam shɛli di daa viɛla, amaa m puuni daa maa bi lan viɛla. Amaa yɛlimaŋli a ni di yɛli ŋɔ n-naan ti a dama a gba daa nyɛla ninvuɣ timsili din dahin shɛli. To zuŋɔ a ni nya ti ni yirina ti ʒiini maa, ti kul ʒiinimi ka kuna. M bi shɛli mini ni gba kaman n gba bɔri ni yɛn niŋ shɛm m-bahi n yiŋ paɣiba mini m bihi ka di nyɛ ma saɣisaɣi. Liɣiri maa di kani ka di zuɣu ku tooi nyɛli taa, amaa di di yɛli kani yɛn ku tooi nyɛli taa, amaa di di nyɛla tam shɛli nima n naan tooi nyɛli taa. M ma yɛtɔɣa n je ni ŋmaai chɛ. Alaji ni mani. Eeh a ma ni ku yaayɛri kani maa di kani di zuɣu a ni chaŋ. Ŋuna a ku nyɛ gba nyin nɛma shɛli polo ka ku million Ka ku kɔŋko n-zɔri tambɔɣu tirahi shɛli polo. Alaji ni ma ni ma ma ya. Ni ku yɛra yaa tam shɛli polo m bi bɔri yɛtɔɣ waɣila yɛtɔɣa n kɔŋko n-zɔri Naawuni kpɛŋɔ. Oi, Awuna kulla zuŋɔ ka n chaŋ polo ni n kana banki ni ka n chaŋ ka Mahmuda ti poosi 10 million dollars ti na. Ni ni zaŋ ni dama di ya ka o di o nyɛma amaa n daa kuli ʒimi yɛli o ni chaŋ maa ka o bi tiri ma na ashee Naawuni ni labimi na na. To di zuɣu a ni mali bihi yi miri ka a tuuri ba zuɣu biɛɣu a ni o ni ti ma luɣ shɛŋa ŋɔ di bi galisi yaɣi. To di zuɣu lala ka dunia ku chana. A bia ni be sini tiŋa yi miri ka a tɛhiri ni o ku niŋ a kpɛma. Oi, n ba zaa gafara ya. To gama gama gama. O di niŋ daba ka na na to da na bihi maa be wula na ka tuma be wula wai do kuli to oi di fabila ka ti kuli fabindi maa oi ka kpɛri maa to ka n ba zaa lahi zaŋ yɛla na di ni ti pahi ŋɔ yɛ bo yɛ tɔɣ bɔŋbɔŋ lirigu n liri ma maa mi n bi Abdulrazak Mr. Razak to ŋuni n dɔni ashibiti yɛma tuma mi ka o tuma maa saɣamya ka di pa zuɣu o lahi ka tuma o lahi ka tuma ŋɔ maa ka ti zaŋ bini la gbubi gila ka ti zaŋ o sɔŋ ashibiti ŋɔ ni ka bi yɛli ni ti ti boli liɣiri la ka bi woli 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 ti chɛ di zuɣu n tiɛhi nyini nyɛ n de ninvuɣu so ni kuli tiɛhi ni a tooi kpama ba Kan ka yɛn ti yɛli ka a ku tuma miliɔn dibaanahi kɔŋko a yɛn pa ma mi inshallah puli gba o ne yina ashibiti maa ni n ba zaa na kana binshɛɣu zuɣu n bala Siba ŋɔ nag dola garo zuɣu.